Финалисттар әҙер, ҡыҙыл келәм йәйелгән. Жюри ағзалары килеп етте шикелле. Тимәк, Сулпылар 2021 беҙ башлайбыҙ. Сулпылар 2021 иң көтөлгән сыраларҙың береһе. Конкурс йыл башында уҡ старт алды. Һайлап алыу турына 321 балаға риза ебәрһә, финалға тик 13 йырсы ғына сыҡты. Һәр кеме үҙенсәлекле, моңло тауышлы, бер-береһенән айырылып торалар. Һәм уларҙы барыһын да йыр-моң берләштергән. Ҡыҙҙар, кәйефтәр нисек? Кәйефтәр бик шәп, беҙ йырлап сыҡтык. Финал бик шәп үтте, беҙ әлбиттә тулҡынландыҡ, но тамашасылар бик күп килгәйне. Ә бына әйткәндәй, һеҙ конкурста күп дуҫтар таптығыҙмы? Әйе, беҙ Лианаман икебеҙ дуҫлаштыҡ, йыр-моң беҙҙе дуҫлаштырҙы. Ҡыҙҙар, әҙерлек тураһында һөйләп китегеҙ әле. Мин финалға үткәнемде белгәндән үк әҙерләнә башланым. Мин йыр әҙерләй башланым. Ә бына беҙ йырҙы режиссер менән һайланыҡ. Беҙ был йырҙы йырлағыҙ тип әйткәс тә үк, уҡытыусы менән көн дә йырланыҡ. Байрамды Тамыр йыры ансамбле асып ебәрҙе. Һуңынан ҙур экрандарҙа күптән яҙырылып ҡуйылған ролик китте. Унда һәр конкурсант үҙ районы менән таныштырҙы. Һуңынан йырын башҡарҙы. Ә уларҙы абруйлы, ғәҙел жюри баһаланы. Гөрләп торҙо Милли йәштәр театры. Нуридин, байрам нисек, оҡшаймы? Әйе, оҡшай. Мин дә Сулпыларҙа ҡатнашҡайным. Миңә ныҡ оҡшай. Ә киләсәктә кем булырға һайаланаң, йырсымы? Әйе, мин Илнур Рамазанов һымаҡ текә йырсы һымаҡ булырмын. Ошондай конкурстар, проекттар баланың талантын аса һәм киләсәккә бик күп мөмкинлектәр бирә. Ә иң мөһиме яңы танышыуҙар һәм дуҫтар бүләк итә. Быйылғы төп еңеүсебеҙ Стәрлетамаҡтан Рамазан Бикинин. Сулпыларҙың һәр финалисы бүләкһеҙ ҡайтманы, сөнки һәр кеме лә еңеүсе. Йыр-моң яратыусы дуҫтарым, һеҙ ҙә Сулпыларға килегеҙ. Был ҙур тәжрибә. Азалия Хөсәйнова, Александр Лысенко, Тау-Тау хәбәр өсөн.